Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di channel aku. Jadi di kali ini aku bakal bikin video unboxing eyeshadow paket dari Shopee. Apaan? Gak mau eyeshadow. Eyeshadow. Oke, lanjut kita mulai. Gigi. Karin. Ini nggak tahu malu amat lu, Cak. Yang diundang siapa? Adiknya adik awak. Adiknya ditemenin lah. Adiknya sendiri Ya itu. Allah, udah dapat lagi malah nggak nemenin adiknya. Ini saya ambil lagi ya. Si kampret. Ya udah ambil lagi buat bunda. Iya, ambil. Oh my god, ini yang aku tunggu-tunggu. Nah, bunda mau gangguin sama aku, Cak. Ini apa? Ini tolongin enggak? Ngapain malu? Kayak dilapisin lagi. Dilapisin ini dulu. Kecil ya modelnya. Gitu. Emang kecil. Lihat warnanya. Ada glitternya. Modelnya sobat. Iya, aku coba. Oke, aku bakal coba. Ini sampai. Karena mau baca, aku mau coba. Ini sekalian juga. Ini jangan, ini buat buka. Ini aku nggak bakal buang karena nanti takut pecah gitu loh. Udah matikan. Ntar mau coba. Aku mau coba warna apa ya? Coba lihat. Termahal ya, termahal. Kayak dipakai aja lu. Pakailah. Matikan. Bentar. Biar bunda upload ini dulu, Bunda. Ini pakai. Cantik teman. Coba dong lihat tuh,